mwaramutse canke miriwe abakunzi ba B.A.A media mwe wese bivanye naho aherereye turabaramukije cane twagomba tubanze dushimire cane bivuye ku mutima abantu badufasha kugira subscribe bagapartage ibintu vyacu kugira bigere kure cane nukuri Imana ibahezagire cane mwarakoze gose kandi natwe turabakunda tugasaba kandi n'abantu bataragira share bataragira subscribe bakomeze badushire ko subscribe bongere basharing ibintu vyacu bigere kure kubera yuko ibintu ducisha hano ntabwo ari ibintu bije ngaho ataco bije kwigisha abantu ikintu dushizaha nuko tuba tubona ko ari sujet iri très important ku buzima bw'umuntu nuko tuba tubona yuko ari sujet ishobora gusigira icigwa uwundi umuntu rero tubasabe muze muragira partage mugire subscribe bigere kure cyane hama kuri micro muri kumwe na jewe Centre nshimira Imana mu buhinga bw'ivyuma ni Pacifique tukaba turi kumwe n'umutumire wacu adasanzwe Darlene karibu cyane murakoze cyane wo tubwira akazina kanyu je ndakuzi ni Darlene ariko nzirimwe ubwira abandi babwira amazina yose bashobore kumenya cyane nitwa Darlene Kanyange karibu cyane Darlene merci beaucoup mbega Darlene mvuka he mvuka mu ntara ya Buhumuza muri commune Cankuzo ava yari province Cankuzo commune Cankuzo ariko ubu ni intara yagutse ya Buhumuza tusigaye dufite province mengane zitandatu navyo ni standatu ya hama abakuzi ba B.A.A media uyu munsi dufise sujet iri très important kuri twebwe kuri mwese dufise sujet ivuga ku gakiza aha turi kumwe n'umutumire akijijwe yamenye Imana reka tumuhe kaze atubwire mbega Darlene vyagenze gute kugira ukizwe eske wavutse wisanga mu muryango ukijijwe canke niwe wirondereye agakiza murakoze cyane bon je ntabwo navukiye mu muryango ukijijwe navukiye mu muryango w'abakatolika abakatolika banywa inzoga muhira inzoga zama zihiye ntabwo nta n'umuntu muri famille nigeze mbona yarakijijwe ariko je nkiri kw'ishure surtout muri interna niho natanguye kubikundira no kuvuga twe twaraja gusenga nyene muri katolika twaduse kwera twe twize mu mashuri y'abihebeye Imana twaduse umwanya mu ndu twaduse umwanya ku mugoroba 17h twaraja gusenga imisa novuga abakizwa nabo baba bafise uwo mwanya nyene twese twategereje kuja gusenga bamwe bose yo basengera abakizwa twaraja muri eglise mu bakatolika abakizwa nabo baca bakoranira ahabo bagasenga rero je hari ukuntu nakunze muri eglise ariko barasiguka mengo ndarambirwa ukamenga nyene bariko barasigura umenga sihondi muri katolika bari muri katolika ya presque urumva twagiye umenga baradufosa kumisose kuja gusenga kwitegeko ufite biraryoshe ufasha kanya kiwe watireka yego nacane ariko urinje ubigenda mu kwera itegeko wumva nyine uravyanse wumva umenga biryohererewe ariko nyine kubera uri bere ntibagukura amanota twari oblige kugenda rero nca ntangura urenganya ukumva abakizo hari ukuntu abakizo indirimbo amakantike zatira abantu ya uri hanze ukumva ati basi hariya bariko baririmba ibiryoshe kuruta twebwe hari urumva niga ukeme bikabonye setse uba wumva nyene ntubura nagira ngo gusenga ngo mu mutima wumva ibiryoshe ari byo wuja je nca ntangura kuja twavyita gucimba ntubwo gakaruta ukareka kuja mu misa ukaja muri groupe biblique bakizwa rero je naca ndabigira uko nkikasha nkajamo ariko bagufasha baragukura amanota baraguhana sortie non autorisée bon sortie non autorisée canke urumva ko wabeshe uri mu katolika kandi uja mu bakizwa urumva byabara amakosa rero je nkaca ninyegeza rimwe nkaca nja mu bakizwa uwo munsi nagiye mu bakizwa ndumva ko umengo umenga naryohewe umenga nasenze urumva ko umenga ari ikintu cahindutse basi ijambo bavuze nararyumva ukamenga ryanryoheye parce que batanguye twaturirimbo turyohera
peut-être ni gisirimba canke n'agakantike basi nivyo bintu novuga ngo vyarankweze ariko sinahise mpindura ngo ndeke katolika kandi narabona ko umenga vyongora kuvuga muhira urumva kuri seti muke mu bukiri kuri dependance y'abavyeyi naratinya kuko nabona umenga muri famille nta naho nzobihera kuvuga ngo ngira mpindura idini nkaja ndagenda uko nyene gusa mwabwa asha pour la vie nd'umukatolika yego ariko sishobora guhindura nzoja ndajayo ndyoherwe n'utwo turirimbo tu ngane navuga ati ninava muri interna peut-être bizohera ni kubera ndi muri interna hama maze kuva muri interna ndiga ndaheza secondaire urumva mbaye libre utakuvuga ngo umuvyeyi ngo aranyobwije aragira iki hama nca ikintu cankundishije cane abakizwa ni kanguka emission kanguka nahise umugenzi wanje akandika muri phone ava naranavyanka parce que ukuriye muri famille y'abakatolika wumva umenga abakizwa ntushaka nyene umwe wese akunda hari basi mu bakatolika naguciremwo bafite ukwidegemvya umuntu akora ivyo ashaka kandi urumva ukundanye naho wavukiye aho uba wumva umenga guhindura ubuhemutse ubuhemukiye famille hama muganda atangura bwakanguka ivyo bintu by'abakizwa uri kurampa je ntavyo shaka je sindi umukatolika sishaka kuza mu bakizwa iwanyu akambwira ati non ati n'abakatolika barayumviriza barabohoka c'est pas question yo kuvuga ngo uzoca nguza ngo wimuke no n'abakatolika barayumviriza ukaguma muri katolika yawe ndavuga okay nimba ari ivyo sawa ndayumviriza ngira nk'ukwezi kumwe ndarambirwa nuva umenga ntibikunda nuva umenga ntibibaho zijya ntahe ngo umuntu yarakize ngo mugera umuntu yarakize ngo cancer ndavuga ati ivyo bintu umenga ni ibintu vy'ububeshe umva kwizera ikintu vyari kirenga umva numva umenga ni ibintu bitapi by'ugushitura abantu tu mu nyuma nca ndaheba kuyumviriza ndamara igihe ntayumviriza nyene biraho hama nca ntangura kuja mu gikorane hariho des enseignements ziba kuri église urya Kristi kumana akoresha akantu kavuga ati ce dimanche tariki nini hariho enseignement kuri église un jour nca ngenda ari nko gutesta ndawo uwo muntu akora ibitangaza asengera abantu bagakira n'ingwara zidakira tena kabasengera atanababona ngo umuntu ngo ari Canada ngo yakize ngo umuntu ngo ari hose yakize utakubona atagukoze n'umumenga basi umuntu agusengere kugira bikunde ntagukoza kibiganza wowe abaje ndagenda muri iyo enseignement musi wa mbere mbona ndabikunze turasenze numva inyigisho ni bon nkangura rero kuvuga ati omwe ko mbonye na wa muntu haragiye kakantu kandi kuko umengo basingiye kukwizera kundi hama nca ndatangura mbonye iyo enseignement sinayisiba ntabuze umwanya umva ntabwo kubikunda kanguka imisi yose mu kuvyuka nabanza kuyumviriza intahe za samedi nkazumviriza ntangura kwizera nkavuga ati none aba bantu boba babesha umuntu ari mu Rwanda yovuga ngo yamaze imyaka 10 hatavyaye ngo hama ngo warizera ngo arasenga ngo aravyara gute eske Kristo barabaye igituri abantu bose kwisi yose bohura yoba approachinga akabishobora avuga ati de toute façon ni Imana kuri nani mbabariraho nagiye numva umenga ntibikunda tangura kuzurizera muri ubwo buryo kanca ntangura kuzandizera ndayikunda ndayumviriza cane ndaza ndaja mu enseignement après numva nyene nokizwa numva birandyoheye ndavuga ati cette fois rero ngomba mpindure meme les dimanches nkaza ndaja gusengera mu bakizwa tumva ko ntaci judginga mu mutima wanje ngo mbega famille ndatara ko ndakuze je le droit yo kujiyo nshaka uri independante je le droit yo gusengera aho nshaka ntaravye ngo mama ngo famille yanje kwa cyangwa ndasengerayo ndumva ndi à l'aise kare nagenda umenga ndasaka kandi wumva binezererewe kangira umenga sindi fier kwerekana ko ari yo sengeye ariko mu nyuma ndumva ni bon ndavuga ati why not siko ndi umuntu akuze nihishahisha kubera iki ndabiryohererwa hama ndafata decision ndakira umwami Yesu mu bugo bwanje ndafata decision ndabatizwa umva ko nangeze ahantu hakomeye haswe ikintu cyose banyigisha
naravuga ati none ntaguciriyemwo Eh. kugira ngo wiyumvire ngo jewe ngo today ndakira umwami Yesu ngende kwatura ry'amajambo. Abantu benshi baja kugira bijya bintu bakumva bogenda bakamwakira, nuko abafise ikintu kiriko kiramushitura mu mutima, nimba ari ikintu yagiriyemwo, nimba kibi kitari kimeze neza akumva yokireka. Darlene, wewe ni igiki wumvise kigushitura urumva umenga utagiye kumwakira urabuza amahoro? Bon, je si ukuvuga ngo ni ingeso nari ngiye guheba canke iki, seulement harageze igihe ndumva ko umuntu atakiriye umwami Yesu nk'umukiza mu bugingo bwiwe, atabugingo budashira inyuma y'uyu mubiri turimwo mw'isi, niyo yapfa atabugingo budashira azoronka. Ndumva yuko kwakira agakiza ari ikindi kintu gikomeye kuba ufise Yesu. Kandi nanje maze gusengerayo kare narashikirwa nk'ikibazo mvuga yo mana mbega tantine azogira gute, yo mbega oncle ko atarandungikira amahera, ati nzobibasigurira gute, mbega nikiratogeze nkumva umenga atari oncle canke umutante canke ntahandi comva canke grande sœur, nkumva umengo ntahandi mva, nkumva umenga ne ndapfuye karabaye ndaheze. Ariko maze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, byose numvise biri simple, numvise vyoroshe, numva umenga naho grand frère canke grande sœur ataco yompa, Yesu azomutuma. Warumva ko muri Yesu hariyo byose? Narumva ko abo bantu bose bagufasha, abo bantu bose bakubwira tora 50,000 genda unyufana, tora yagenda ugura impuzu. Harageze igihe ndatahura ko atari bo ubwabo bariko barabikora, ahubwo ni Yesu yabakoresha. Ndumva yuko umuntu ashobora kuba ari famille yawe afise n'ibintu vyinshi, ariko Imana itamukoresheje bikaba kwiyumvirako. Ndumva yuko ikintu cose ushobora kugwara ukagenda ukivuza ukaronka uburyo ukaronka gusapoting ukivuza, ariko Yesu atabirimo, Imana itabirimo, ugasanga ntushoboye gukira. None uyu munsi Darlene usengera muri eglise? Jewe nsengera muri Minevame Kigobe. Minevame Kigobe. Darlene, none niyihe mpanuro woha abariko baradukurikirana, niyihe mpanuro woha abakunzi ba B.A.A Media? Abariko baradukurikirana impanuro nobaha, sinje kubabwira ngo ubunyene ngo genda ukizwe, ngo ubunyene ngo hindura ngo idini, ngo hariya ngo niho ngo Imana ngo ikora, usengeye ngo hariya mu bakija ngo ibintu bica bigenda neza. Nta hantu na hamwe uzosengera utazora n'ibigerageza. Wasengera muri Katolika, wasengera muri eglise yicanke iriya, ibigeragezo bizokwama, ibikugora bizokwama, ariko ikintu nje kubabwira ni ukwizera. Washaka kwakira umwami Yesu mu mutima wawe, si ukuvuga ngo umwakire muri eglise ngo Minevame, si ukuvuga ngo umwakire ngo muri eglise ngo Life Center, ahantu hambere umwakirira mu mutima wawe, muri wewe ukumva ati nje ndafise Yesu, nje ndafise Imana yanje, ukayizera, icyo uyisabye ukayisaba wizeye. Utagenda gukorera ngo uyu munsi ngo naje gusenga ngo Imana ngo urumva ngo irishura, guhera naje ngo ngwaye ngo ngaha ngo mukuguru ngo mbabara ngo umunsi nasenze ngo ejo nagize amafungo ngo indi yose iraheze ngo ntarishurwa ntarakira, ya mafaranga nayisaba dore moje iraheze ntarayaronka, mu nzu bagira abansore bagira iki. Ivyo bintu ndabihevye wo Yesu, ibintu by'abakizwa wapi. Banze ukure mu mutwe ko ari ibintu by'abakizwa kwanza, banze ukure mu mutwe amadini, ushire mu mutwe, ushire mu mutima wawe ko ari Imana, ushire mu mutima wawe ko wizeye. Aho wizereye hose urafashwa, aho wizereye hose urakira, kandi biragenda neza. Merci Darlene, tugushimire cyane, tumushimire Darlene ku ntahe nziza duhaye, jewe yamfashije kandi nawe nizere ko yagufashije. Hama rero abakunzi ba B.A.A Media, tugendere mu gakiza, tugendere mu gakiza. Darlene araduhanuye ko twogira ukwizera, ntiduhurumbira amadini ngo hariya niho hari Imana, oya, ahubwo tugira ukwizera kubera yuko nta hantu na hamwe hatari Imana. Ahantu hose wogenda gusenga, yewe n'ubutoba winjira mu isengero ariko kabuze uti jewe ndafise ahantu nsengera, nimba midi zigeze nziko ngenda nkugara chambre yanje nkafukama nkavugana n'Imana yanje, we mu mutima wawe uvyizera
ukemeza neza kuri kuvugana n'Imana yawe, aho Imana muzoba muri kumwe. Rero basha tugira ukwizera, hama tube muri Yesu. Kuba muri Yesu biraryoshe basha, kuba muri Yesu biraryoshe. Igihe wamaze kumenya Yesu biraryoshe kumenya icuri, uritahura ukamenya ushaka gushika mu buzima bwawe, ukabona inshuti mwogendana, ukabona abo woreka, umuntu wese ukabona icari kuri wewe. Rero tube muri Yesu. Iyo ufise Yesu nta kintu kiba kikikugora, kuko imitwaro yawe yose urayimwikoreza kandi akayakira. Ariko iyo utaramenya Imana bene data, iyo utaramenya Imana uba wumva ikintu cose, ndahamagara mama, ndahamagara papa, ndahamagara oncle. No, barya nabo bashobora kunanirwa, kuko barya nabo kugira bakora ivyo wababwiye Yesu atabavugiyemo ngo abakoreshe, ntiboshobora gutunganya ivyo wabasavye. Rero ikintu gikuru muri buno buzima ni ukumenya Yesu. Kubaho waramenye Yesu ni ibintu biryoshe cane cane cane, kandi iyo wamenye Yesu uzobaho ibihe bidashira, kuko tumaze kuva muri uwo mubiri, ubuzima turimo ngaha kwisi tumaze kubuvamo, hari ahandi hantu heza cane gusumba tuzoba tugiye. Rero tumenye Yesu, abataramwakira tumwakire, aganze ubuzima bwacu, tumwikoreze imitwaro yacu yose. Yewe nurya mutwaro ubona ko wakunaniye, ko wananiranye, warondeye abagufasha kenshi byanse, umuntu wenyene awushoboye ni Yesu. Rero mwese muze kwa Yesu, ndabatumiriye kuza mu Mana. Hama turashimiye cyane abakunzi ba B.A.A Media, mwakoze cyane kubana natwe. Twongera kurangiza tubasaba kandi mukomeze mugire subscribe na share, bigere kure cyane, n'abatarabigira nabo badufashe babigire. Muzoba mukoze, turabashimiye, mugire umunsi mwiza. Merci.